Ыйдаҥаҕа хапсыһыы Кутуйах кыһыҥҥы Ньукуолуҥҥа Бэрэ ыалыгар доҕотторунуун оонньоон баран үүт ыйдаҥа түүн дьиэлээн испитэ. Үөһээ мэҥэ халлаантан туолбут ый тунал хаардаах алааска үрүҥ көмүс сардаҥаларын ыһарыттан алаас көнө ньуура тупсан киэркэйбитэ. Илин баһыгар көмнөх хаардарынан бүрүммүт, хатыҥ чараҥынан тулаламмыт араас былыргы ыалларын өтөҕөр соҕотох сэргэ иҥнэри түһэн турара ыраахтан көстөрө. Кутуйах бэйэтин аатыгар ханан да сыһыана суох бөдөҥ-садаҥ үскэл киһи этэ. Элбэх оҕолоох быстар дьадаҥы ыал Мүһүлгэ оҕолоро оҕо эрдэҕинэ олус кырата, иринньэҕэ, онно эбии уол үһүн туолуор диэри хаампатаҕа. Ол иһин дьоно таптаан абааһыттан муннаран Кутуйах диэн ааттаабыттара. Ийэлээх аҕата уоллара босхоҥ буолар чэнчилэммититтэн санааргыыллара. Миитэрэйэп таҥара саҕана Табысхаан диэн бэрт элбэх кэпсээннээх ырыаһыт, алгысчыт оҕонньор хоно кэлбитэ. Хоноһо чап курдук кэпсэтэр, сытыы сирэйдээх-харахтаах оҕо сыылла сылдьарын аһына көрбүтэ. Дьоно киниэхэ оҕолорун туһунан хараастан олорон кэпсээбиттэрэ. Табысхаан саҥата суох өрүстэн олорбута уонна маннык сүбэлээбитэ: «Идэһэҕитин сии илик эбиккит, ону бу киэһэ дьиэҕэ киллэрэн өлөрүөҕүҥ уонна оҕону ынах сылаас хааныгар олордон угуттуоҕуҥ. Ол кэмҥэ мин тылым күүһэ төһө тиийэринэн алҕаан көрүм, бачча эр бэрдэ тахсар киһитэ босхоҥ буолара табыллыбат». Уол ийэтэ-аҕата хоноһо сүбэтин ылыммыттара. Кутуйах өр күүттэрбэтэҕэ, өс киирбэх сыҥаһалаан, онтон хааман барбыта. Атаҕар турбута да турбуттуу турбута. Сокуоннай сааһын туолуутугар тэҥнээхтэриттэн итэҕэһэ суох киһи буолбута. Чугас эргиннээҕи кытыгырастары иннигэр түһэрбэт быһый оҕо аатырбыта, илиитинэн да баабыйын туһунан кэпсэтэллэрэ. Өлүү түбэлтэлээх биирдэ ыалларыгар улуустартан ааттаах оонньооччулар ыҥырсан улахан хаартылааһын буолта. Ууларыгар хаардарыгар киирэн итийэн-кутуйан аһыырдарын да умнан оонньообуттара. Кэлин кур оҕуһунан, байтаһын биэнэн бырахсыбыттара. Атыыһыт Уйбаанчык кур оҕуһун сүүйтэрэн киҥэ-наара холлон сэргэҕэ аҕалан баайан биэрбитин эргийэ хаама сылдьан ыйааһын сылыктаатылар. Ким 25 буут, ким 30 буут дэһэн мөккүһэн сырыттылар. Кутуйах дьон быыһыгар туран бу ньаачайа сытыйбыт буос бээгэйэ 25 буут хантан кэлиэҕэй? Тото аһаабыт киһи иниттэн көтөҕөр сүөһүтэ ини истэн турбут атыыһыт Уйбаанчык үллэ кыыһырда кыһыйда быта да суох молоһоох ыамата өссө миигин сэнээбиттээххин баҕастааххын дьон истиҥ Дьэбэлэйдиибин ити сыынтай эппит тылын толорботоҕуна аҕатын соҕотох биэтин туура тутан ылыам. Көтөхтөҕүнэ убаһалаах биэни биэриэҕим, диэтэ. Өссө харса-хабыра суох саҥарыаҕын аттыгар турбут хаартыһыттар аймалаһан кини саҥатын истибэтэхтэрэ. Дьэ, кутуйах оҕо көтөҕөрүн билэн эппитэ буолуо, хата көрү көрөр буоллубут дэһэн күлсэн алларастылар. Кутуйах этэн баран төннөр санаата суоҕа, Уйбаанчык этиитигэр сөбүлэһэбин, дьиэбэр баран аһаан-сиэн оҥостон күнүскү омурҕан саҕана кэлэн көтөҕүөм диэтэ. Сорох дьон дьэ чобуо ыччат доҕор көтөҕөрүн биллэҕэ, сорохтор ити хочоос хантан көтөҕүөй, Уйбаанчыгы суустаата ини, хата кэлиэ да суоҕа дэстилэр. Уол болдьообут кэмигэр хаартыһыттар балаҕаннарыгар дьирэс гына түспүтүгэр кэтэһэн саараҥныы олорбуттар үөрдүлэр, бары тэлгэһэҕэ сүгүллэн таҕыстылар. Атыыһыт Уйбаанчык бэйэтинэн ыадаҥнаан тахсан кур оҕуһу кыбыыттан сиэтэн аҕалан сэргэҕэ баайа туран «Дьэ эрэ, чабыламмыт оҕо күүскүн-уоххун бар дьоҥҥо көрдөр» диэбитэ. Кутуйах оҕуһу көтөҕөргө бэлэмнэнэн сымсатык таннан кэлбитэ, кур оҕуһу түөһүн күөнүттэн уҥа санныгар тирээн, илин атахтарыттан ылан өрө сүгэн таһаарда. Көрөн турбут дьон уол күүһүттэн чаҕыйан бэркиһээн ах баран чуумпура түстүлэр. Онтон өй ылан сөҕөр-махтайар тыллар күүстээх уолга эттилэр. Кутуйах убаһалаах биэни сиэтэн үөрэн-көтөн дьиэлээбитэ. Онтон ыла күүстээх кутуйах аата улуус аайы сураҕырбыта. Ыһыахтарга тэҥҥэ тустуох, күрэс былдьаһыах чугаһынан көстүбэтэҕэ, аҥардастыы аатырбыта, соҕотохтуу сураҕырбыта. Кутуйах алааһын туораан былыргы өтөххө тиийэн кэлбитэ, соҕотох сэргэ таһыгар Сэргэтээҕэр үрдүк киһи кинини күүтэн суодаллан турара, чугаһаан кэлбитэ сүүһүн ортотугар соҕотох харахтаах, аҥаар илиилээх, аҥаар атахтаах киһи саҥаран бөөҕүнээбитэ: «Дьэ, аакка-суолга киирбит күүстээх кутуйах, күөн көрүстэхпит, күрэс былдьастахпыт буолуохтун» диэт, кутуйах үрдүгэр түспүтэ. Биһиги киһибит куттанан куоппата, саллан чугуйбата, анараа көтөрү икки илиитинэн синньигэс биилиттэн харбаан ылбыта, иккиэн иэмэх курдук эрийсибиттэрэ. Анараа көтөр соҕотох күүстээх баппаҕайынан бастаан утаа айыы киһитин түүрэ харбаан көтөҕөн таһааран тиэрэ быраҕаары бачыктаата, көтөҕөлөөтө. Биһиги киһибит улам тыына кэҥээн, куттаммыта ааһан, тустар албастарыгар киллэрэ сатаата. Көстүбэт бииһин ууһа улам сындалыйа барыыта кутуйах бэлэмнэнэ сылдьан соҕотох атах кыыс бэрбээкэйигэр хатайан саайбыта. Анараа көтөр хаарга тас иэнинэн бурҕас гына түспүтэ, биһиги киһибит ойон турда. «Куолдьаар хаалдьык мин кыайдым» дии-дии илиитин өрө ууммаҕалаабыта. Хотторбут күтүр куолдьаар диэн баран хаалдьык диэхтээҕин умнан эппэккэ кэлэҕэйдээн бобуллаҥнаабыта уонна ыйдаҥа туналхай сырдыгар симэлийэн туман буолан сүппүтэ. Кутуйах дьэ куттаммыта, уоһа тииһэ ыпсыбат буолуор дылы барбыгыраабыта, дьигиһийбитэ. Туох айылааҕы тоҥнум диэт, дьиэтигэр сүүрэн элэстэнэ турбута. Сарсыарда чэйдии олорон оонньууттан кэлэн иһэн былыргы өтөххө тустубутун кэпсээбитин дьоно итэҕэйбэтэхтэрэ. Убайдара бырааппыт өйө баайыллан ыалдьыбыт буоллаҕа, тугу-тугу кэпсиир диэн сарсыарда баран көрбүттэрэ, тымтай түгэҕин саҕа суоллаах киһини кытта тустан, өтөх хаарын илдьи тэпсэн кэбиспиттэрин көрөн бэри диэн бэркиһээтилэр, куттаннылар. Кутуйах ыйдаҥа түүн хапсыһан кыайыаҕыттан Айыы Тойон хаантан толору айдарыылаах уол оҕо буолан туох да буолбатаҕа. Күүстээх кутуйах аата-суола өссө аар-саарга аатырбыта үһү.